เวียงคือจุดที่เราประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะเรื่องของพัดหลงนะครับเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่เป็นประโยชน์กับนักท่องเที่ยวของเรา Hey everybody, welcome to another video, and welcome to the Chaing Mai night market. It's a pretty hectic scene, but I'll show you a bit of it. ไม่ทราบว่าครับเอาซาบะผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊วนี่ผัดไทยผัดซีอิ๊ว Well, it's good looking food. Unfortunately, I don't eat meat. Pick your meat out and get it cooked up. Oh, squid. I love squid. 80 baht. Current exchange rate is about 30 baht per $1 US, so it's a couple bucks, $2.50 for the squid. No. Quail egg dumplings, interesting. Mangoes, my favorite. Mango shake, 30 baht. One mango. One mango. 30 baht? 30 baht. Perfect. Ah, 谢谢。ขอบคุณค่ะ谢谢。你到哪儿拿？头前咱第一个去的嘛，告诉你。Pretty good. 30 baht. That's $1 US for a big mango shake. Don't ask me. So what they got?
หน้าของเมืองเนี่ยเดินเข้ามา Stewed pork leg on rice. One more again. Okay? Yeah, one more. What are your mushrooms? I love those. Hello. Mango. ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะเอาเท่าไหร่ดี Chao fan. Look at those spring rolls. It's like a burrito. ขอบคุณครับลุงเนี่ย 那是多少钱45 บาท ？45 baht. Okay. Okay. One vegetable. Sauce please. Yes, please. Shit. Huge ass veggie spring roll for $1.50, 45 baht. That's it for now, guys. I hope you guys enjoyed the Chaing Mai night market. I'm sure I could have walked around there for another several hours, but I'm not up for it tonight. So I'll see you guys next time.